Croeso i Ysgol Richard. Fi wedi dorri am Pyw a fi wedi pennaeth yr ysgol. Pleser gen i croesawu chi'r ysgol arbennig yma sydd yn darparu addysg i ddisgyblion o 3 mlwydd oed i 16 mlwydd oed. Rydym yn credu taw taith yw addysg yn Ysgol Richard, ble rydym yn benderfynol i ddisgyblion cyrraedd eu llawn potensial. Mae nifer o elfennau sy'n sicrhau'r llwyddiant yma, gan gynnwys cefnogaeth lles effeithiol, addysgu a dysgu ardderchog, ac wrth gwrs profiadau arbennig sy'n paratoi ein pobl ifanc i fod yn ddinasyddion, gweithgar ac hapus yn ein cymunedau. Mae Ysgol Richards yn ysgol teuluol sy'n rhoi llawer o gyfleoedd i bawb. Mae'n ysgol croesawgar iawn a mae pawb yn nabod ei gilydd ac yn yr athrawon yn neithion hefyd ac yn helpu cynorthwyo pawb. Mae Ysgol Richard yn ysgol cyfeillgar, gofalgar a mae pawb yn gofalu ar ôl ei gilydd. Os byddwn ni'n disgrifio'r ysgol yma, byddwn ni'n disgrifio fe'n llon a llawn bwrddol. Byddwn ni'n disgrifio fel cyfeillgar a mae pawb yn caredig ei gilydd. Ar hyd y daith yn Ysgol Richard, mae nifer yn ymuno gyda ni, gan gynnwys y disgyblion ym mlwyddyn 7. A mae pawb yn cymryd llwybr gwahanol trwy i taith addysgol mwyn cyrraedd eu llawn potensial. Yn Ysgol Richard, mae pob un disgybl yn cyfri. Mwyn cwrdd a gofynion pob un disgybl, rydym yn cydnabod faint mor werthfawr yw llais y disgybl mwyn arwain y dysgu. Mae'n hanfodol rhoi cyfleoedd i ddisgyblion gwneud penderfyniadau mwyn datblygu i fod yn unigolion hyderus, uchelgeisiol a chreadigol. Pryd nes i dod lan, o fi rili ofnus, ond nawr mae ysgol ble fi wedi gwneud ffrindiau'n byth. Fi hefyd yn credu bod athrawon yn gret achos ni'n nabod pawb yr ysgol mor bach. Ie, mae'n nabod gallu bod yn plentyn hefyd yn bob dosbarth. Falch iawn o'n Cymreictod a'n diwylliant lleol yn Ysgol Richard. Rydym yn wir yn ysgol gymunedol sydd yn gwerthfawrogi beth sydd o'n hamgylch. O'n i'n bach yn ofyn wrth wneud ffrindiau, ond fi wedi dysgu bod pob un sydd wedi ymuno blwyddyn 7 yn gwrtais iawn. Ac mae'n bleser gweld ein disgyblion yn datblygu i fod yn unigolion dwyieithog hyderus. Rydym yn ysgol sy'n credu fod yn nabod pob disgybl fel unigolyn yn anfodol mwyn cefnogi ar y daith. Mae llwyddiant disgybl yn Ysgol Richard yn ganlyniad o gydweithio cadarn rhwng y disgybl, yr ysgol a'r cartref, ble mae cyfathrebu rheolaidd yn allweddol. Rydym yn falch eich bod yn ystyried ymuno gyda ni yn Ysgol Richard, ble rydym yn cyd-denu i sicrhau taith addysgol llwyddiannus i'ch plentyn. Credwn yn gryf yn ein arwyddau, mewn llafur mae elw, a rydym fel cymuned yn rhoi ein gorau glas dros ein disgyblion. Yn yr ysgol yma mae pawb yn nabod pawb. Edrychwn ymlaen i'ch cyfarfod eto.